Le 𝗚𝗚𝚙𝚢𝚙𝚢𝚅 le 𝚜𝚐𝚑𝚝 le 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 ua tinipao le uto malo tausala ua e taifu I uta malo afua maua le atua whawhetai tele ua sapaya whatua ele le lau sasao le whaiva le soifua leo a matsaina ua tinipao le uto malo tausala awalava me ia te imatou yo vae ai atu Suya o elevinga male malu awa o le tupu le matai sa o mea uma o papa tiso ai le metotisi ifa amanuianga malo o le masui le whaatoto e le nganuenga o lea ua toe nei o se anga tau nuu tamo o moonga I le whai taunga o le luafe tau sama o le alofa Samoa se isisia e ia le fua o le saolo Ya, malo soy fua la usunga la apostolo. Paftai le tua le te mai soy fua si tato nu, si tato ainga, tato filo fo le nei tu la leso. Le alofa maleanga le lei o le tua. Ia ai o le a ave ia leo e fai musui fo io ma nei. Wale su le sunga le apostolo ia po la fianga fo ia misa ia le ngata ilea o le su le sunga le fatonu lo o ngalu pea walava le fa le lei o tato po klame ia po le ala ata po le ala leo fo ia wale mai mo si sila mai si tato tunu ia ona o fatu lima tu lea Samoa mua una o whawheloa I pea I le au whainga luenga titofia le atua. O loo whanono manu. Ia awa lava se manuia mo Samoa tai au. O le atu le malo, malo ma le whawhetai ia o tau sunga. O tau whalitua, awa le whita le ngā luenga o tau wasaina. Le aso ma le aso ia awa se manuia mo nei atu o tatou o lo tatou papa au malalai ai mai se fo I Samoa si o tatou o tunu ia ona o whatalo whatu lea I le pa ia mal mamalu tupu ta mali I si o tatou o tunu ma lo le onsa ma lo fo I le tauata I le nei aso manatu ia wa uma fo ia tau maftanga le uli ia o le fo fai se malolonga ia o le taimi le lei ale nei tatou te mafutai tatou fa so I le lei malanga lofa o le atua ia I tatou I le aso ma le aso fa talo fatu fo I paanga masani se tatou ala ata ma lo le onsa uso se tu fine o se tama o se tina ia po fe lava o e maumba ia nei po kalame ia matou te fatalo fatu le swafa man malo Yesu Kristo o matua ia malo le fai o le faiva
Nei se tapu inga. Ele manuia foi le faiva. Hallelujah. Amen. Praise God. Ai ola o tau ngā luenga whai yaso uma, le aso ma le aso. Olo o tau mori foi talusanga ia o le whaiva foi Samoa i ngā luenga. Au a lava le tau singa o tātou ainga i New Zealand nei. Ia e maise Samoa foi. Whatalo whatu foi i sponsors a tātou TV. Whaftai la o tau langolango sua mai po kalame e maise foi le so tau au. Ia au a foi le tongina o pili le TV. Wai le whai uwhie, amene. Ia, Samoa, o te manatu o le ata oto le la au mo na lau. O te le toe au whangaina ua uma o na tātulanga. Pa ia malu mai lava le whaavau se i o lava. I le amatanga se i o lava i le ngāta anga. Tai sama o le tui manua se i pa ia tai ula. Na tau wilo i malo. Ua ta oto foi o se ala uo. Ta tia o sei ai mai moana o na ufa pea lea tulau. Tulau. Ao tato pokalame nei. Tato pokalame masani nei ia o le Laoai A Le Tupu. Ai lei amataina ia o la o ta pale sunga la apostolo pe moli tato lumo le tua ia ua foi pokalame. Lo wava mo lo falalo pasta. Ia reli, o waftai le sunga. Au pasta. Ia, o le ola tala amataina tatu pukalam. Amene. Atu amata tal. Mi faya e matu loto mo matu Waftai le tua. atu Yesu Kristo. Amene. Matu fapiatu avale tamai. Ono lo walofa o lo wanga leo lo fa maoni e le suia e le liu o ana nafi o le so e o i fa mabau. Amene. Matu te alangaina matu fapiatu. Whaafitai, tane na mata ma. I le oso fwa e le la i tai au le la. Se i o mai le nei tūla o le wawuli tama. O lo o atu wa aia pia lo le lei. Ma lo wanga lofa i ati mato. Whaafitai, vi ia o Yesu Kristo whaavau. Amen. Matu ta pena foi na sauni a mata nei po kalame la o tupu ia ele lava se me mafai al tangata Mali. ma ua o lo fai ngā luenga ai ma te mana mia lo fiso swani a nganga pa ia e te whamatala loto e te whamatala i o mātua nganga a ua fionga pa ia fiso swani mai o nganga pa ia le nei aso ma nei po kalame a mata i lo fio se i o lo na fai wina talo fo o se nganga o se mo mai le ni la me lo ui ma yo le tino talo lo fa malo longa ya pa ya tia ti lato e foi se o ia i fo tamai le ti la o le loto Amen. ai me se fo yo ma fo nga fo i e mai le fili o te talo ya fa sa loto ina le mana lo nga pa ia Amen. talo fo tamai ya pa i mo atu le mana lo upu tamai i se tasi alo mana ambia lo fsofani le tula le aso aga le lei mai po kalame si o lon fai wina a manuia mai lo o na nei e mesi fo lo ngata ia male missionar global kingdom ia wala valtala le lo malo lo matu tala ina Amen. fa magalo ta mau matu semo matu fale ton ia o ta mai fa vau amen Amen. lo Malo. Ia ua whamalo lau sunga la apostolo. E ta Right. pui foi le watapu a wale watapu i tātou mo le tua. Ele Ua whafunga foi i le taulanga sitia le nei aso. Ia ua foi se fisosoani mo i tātou. I le tātou polkalame. Ai o le tātou tusi le ua tātou o. Ai o le tusi a eseta. O le tusi a eseta. Kasi ringa i kusi māngaia. Ele umi le tusi. Ai o se tusi e ofo fungia pastalanga se ata ua i le atua i tutonu le tusi lea. Pe ai se a ua le ta ua i le atua i tutonu le tusi lea. Ai i lau tilo i ai e fu ile le o lo ta umai ai e ngalue le atua i merilo. Yeah, praise God. Amen.
e o tūlanga whaingatā, o tūlanga whātauwaa. O mea tutupu e whaingatā, o mea tutupu e whātauwaa. E mawhaia o nga lue mai eile atua ele me lilo, ona o lona whinangalo. Mole purpose. O lona whinangalo, amen. Ia, o le mata upu mua la le la tātou wo iai. Ai, whamole lau sunga le apostolo. Te mbana e whaitawina mai le tasi le lima. Ia. Mole. Ona po o aswelu. O aswelu lea o lea na whai matupu. E ngata mai i tia e o atu i Ethiopia. Amen. I tūmalo e tasi le se lau e lua se furu ma le fitu. Ona po ia, ina o nofo le tupu. O aswelu i nofo ali i o lona malo. Sa iai i susana le mauta. Amen. O le tolu o tausanga o lana nofo ai. Na ia whai ai le tausamina. Maali uma wa ia te ia mana au aunga. Amen. Oe wa sili i Persia ma metai. O ali i maali i o i tūmalo na iona luma. Ina o whaali e tua, so sia o luna malo ma mali. Mali sili o le matango o fia o luna maruani. Amen. I aso e te. O aso e se lau ma le valu se fulu. O ato to i aso. Ona whai ai le tupu o le tausaminga. Ma tangata uma na isu sana i le mauta. O ali i ato ma tangata anu. Ia se fitu i le rotua o le whanua o le mauta o le tupu. Amen. Amen. Ia leri. E pei fōlinga mai o le tusi le nei o le atatou o lava i le mea o lo tala no mai e le tusi. Amen. Ai, awa tasi le nei tusi o lo finau ai bea scholars, theologians, po o ai na tusia le tusi. Amen. Ia wa umu foi la nga fa ailo alo ia mai. Le mautino o le tulanga. Po o ina tusia le tusi. E ui lava la sa fa ailo mai. E le mautino. Ai ata tu tilo ile matau. E pe falling mai na tusia e se tangata 𝚘𝚜𝚑𝚗. Onila. Pe falling fa penga. Sa no foi tu tonu Persia. Pe a e fua i lona sila fia. O le mauta tautupu. Ia. Amen. Longa winga malama le Royal Court. Mai o le tradition view foi o le tele scholars. E falala to va ai ia morete kai. Ia. E tilo ia ila la to ia ai le mautino lava. Amen. O morete kai la lia. Le ta ua i le tusi. O le ka o tausonga. Tausonga o e seta. Ia. E o tatou a onga i le mata upuiva o lo whaailoa uma mai ia mea ia. Mai, o lo whaamatala mai e fui. Sa whaamau penga record fui e Moretkai. Ia mea sa tutupu i le maota tautupu. Ai, pei onga whai mai le au skolas ia. Ia, e lea whaina po oai. Ai ole awala o le finangalo le atua. Amen. Hallelujah. Ile fai upu mua le ana sa fai tawina le au na le atua. Na amata introduce mai ai le tupu Persia. Amen. Ia. Mataulia e watu ia asuelu. Watu fatasi metai ma Persia. Sa avea ai le malo lea o se malo mawae. Se mai fai tauina le apostolo. E se lau luas fumal fitu i tu malo. O le tu malo o le mea o le provincial. Peila au kilangi. O le tu malo. Wellingkongi. O le tu malo. E ke kere. Ale fai matus pa ia. Sa pulea e asuelu. Se lau luas fumalfitu i tu malo. Amen. Longo winga ya, o le pawa sai a te ia. Ai sea,
Ma kaulia foi o kuresa na tu fatasi ai me tai ma Persia. Amen. Ole ala foi le ko la loia. Ia papernia. Ma losi ke le Persia. Persia tai mine le fa pe o Iran. I Congo Middle East. Amen. Ai ole ta mai I le tau sanga o le tupu Persia e faselau sa tupu mai le faselau wal sumaleono pisi I le faselau ono sumalima pisi. Amen. O lona taliu. Ya. Amen. Taliu momua. A o lona tina o atosa. O le a finge o kuresa. E a inga tupu. Yes. Lea nga wha ai loa I ai le atua. E koe faul malu Jerusalema. O kuresa fo I lea. Sa fesota ia me tai ma Persia nga vea I o se malo. E o mai lava ia I kamale o suel. Olo o iai pele pau ale malo lea. Amen. Basta. Ke fie ise me ki fie sa ua ele I. Ia le naro o tai le sunga. E fe au mo le tartalaina foi tatou ta upule ni tula le uli. Amen. Ia o tamana. Tala tu se seta fai loa mai le tupu a me time Persia o tangata le ia aswel. Amen. Ia leo tatou vai e le ustama I tangata. Fatu a tolu tau sanga lono fuainga. Ia le fai mai. Sau mai ai inti e oi ai tio pelo lona pule anga, lona malo si anga. Se lau lua furu mare fitu, ia I tu malo le lalo vava inga tangata le. Amen. A le faku a kolu kam sanga lono fuainga. Ina foi. Ia, pe vana ta ua fu ia tupu na mua ni lumo o tangata ni. Ia o tai na o soinga o kuwesa. Ia. Kuwesa le na tai au mai al fatanga ngai koe toi fo'i ai ia seu papelu. Mare to te lore au tai toi fo'i ai malanga mombua. Mua, ia. E anga ia toi fausia le manmat. Amen. Ia, o le vala le o le tai milna. Ia, o mai le tai mil tāriu. Ia. Liu kuwesa o mai le tai mil tāriu. Ia, tai fatanga ina tāriu le manmalu e whawau le whai. Ia ma umsai loa mwha. Amen. Le manmat. Ia, ma vai atu tāriu. Ia, anga I mele le tai tangata le o aswele. Amen. Ia, o tai tonu la le o le tupu e tala le. O le tai mil aswele. Ia ua. A o le li anga I le malanga lona lua. Le na tai tama le o e Sarah. Lona winga tupu me lea e li o ki me fo e malanga lona lua. O lea lavai al majority o tangata yuta ia. Lea I mele na whatawhia. Amen. Mele na au mai e le planesa. Amen. Aprendia. O majority ala yuta ia le I te mini. Ia. Ia me time Persia. Ia leu ka kua vai. Ia o lua makanga. Ia. La tala mai le sosia ma le matautia o tangata le o aswen. Ma frenta tu loa. A le ufa alia lona mamalu mo lona sisi. Ia. Pe upule na malona maluari. Se lau ma le valu se fulu aso o fai le tau saminga lea. Amen. A tangata lea ia makaikai e. Kai ta I tu malo. Tu malo ye. Amen. O le ale me leu. O le wo pise me wo mindika e koi ngā. O le wo whaai loa le matautia o tangata. Amen. Maro aswet. Ia. E fatua tulu tau sanga o le fuai. Amen. Ia le wo whaai loa I lai susana I le ia matua laumua le a. Ia. Persia. Laumua le Persia le I foi le na e pena I te mio o stamone mia. Ia. Ia lango I kai o ke mea mia. Ia o I la. Ia uta tua vai. Ia o whai tau saminga. Alma tau tia ia mele no whai tau ina. Anga I le lima. Ma vai atu se lau wal se furu asu. O le tau saminga.
Ai koe whai le si ai ngai le fitu aso. Awa, makua I whaai loa e asuelu le lalolangi. Lona malua lii, lona mamalu, ma le sili o le malu si anga persia me tai le vai tai. So le ua mo quite declare, he is declaring himself as a very powerful king. So mele a tangata asuelu whai. Le whai loa. Ia se ia maanga ia e makti atu lona tai. Ile no wha inga lu ta mautari. Ia mana no wha inga ole. O sko inga kuresa le. Amen. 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 Ile a tangia mai ia le. E baki ka mai. Tau saminga se lau was waso. Ia asera was waso pese I ono masina. Ono masina. Ono masina. Fai ne tau saminga. O fai tau saminga le. Ai ma vai ono masina. Ai alo me nga pesa special ai alo fitua I aso. Special. Makua I kura ia ko I ngai whai loa alo na. Ole mele ngai loa tangata pas. Ngai loa le power. Ngai loa o mea ia e lua kurikuri loa. O le power ma le wealth. Le wealth la ua maua e o ngalima. Amen. Ai whai mai o tangata whai ngata. E iai fo ile mea le pride I tangata. Yeah, that's right. Ai ele I lava le power lea sa ia te ia. Ele I lava fo ile oa le sa ia te ia. E o oilo na matautia. O le empire le ia te ia. Yeah. Ele I lava mea ia e taofi ai le ngalue mai o le atua I le mea lilo. Langa ele I tupu fua. O tu se seta stand alone. Ele I tupu fua. E iai le mafuanga iai le purpose. Ele I lava la mea ia. Sa ia te ia. O le power, o le oa, o le matautia o langa empire, ele I lava. E ka ofi ai lea. Le ngalue mai o le atua I le mea lilo. Amen. Le lau ka kova e le mea ni tupu. Whamai le sala moi mata so le no fo le mea lilo o iei le sisi esi. Mai e mau e le paulo le ou le malosi malava. E mau o iei le paulo o le ou le malosi malava. Ai, se lau valus furu aso sa whai ele tau sa minga lea. Tau sa maanga lea. Ai whai mai ngā au uma ia tangata alii mawalulunga, o alii malolosi. I tu malo ia se lau lusu malfitu. O le kai mikongu alea, wa amata o na tau le sau ale ta maloa o Alexander the Great I Macedonia. I kuriki. Ua whaalongo iai le li le o asuelu. Ua whaalongo iai. Ele tei au mai umae asuelu. I tu malo e se laulu su malfitu e whaile whai ngā ai. Eo ka ngaka e whapenga. E lo le mea eimi ai. Whai lo le mea e whakaui mo le mea rai eimi ai. La fo ma fo ia kuriki o e kau o na o matala I. Ai whainga ai o leu whaali ele o whaali ai longa fia le lei. Langa iei fo ilan mea lai ma fo ia. Amen. O lau ma fo ia. Mau mai a kuriki pingi. Pa ui a kuriki. But that's one reason ma whai eri ngai whainga ai mo le ono masina. O le fia wha le leilea I tai o I tu malo. Inga ia mawhai o na lātou tu wha atasi e tau le taua pe a o I le taimi o mai ai ia. Ia I Macedonia ia kuriki. Amen. Ai uma foi. Ko e whai fo I le si fitu aso I le court la lea. I whafo. Whamai o mea ngā keu ai. Oka. Aulo. I e lino. I e fo I e pe silika. O le whaalia o mea sa ia te ia.
Amini, o le whaalia o mesa ia te ia. O le se lau wasu waso ia. Aka kilo iai. O le ata lea o le lalolangi. Ma le oa. O le lalolangi. E saia te ia le arrogance. Yeah. Amini. E iai le equal to maloa. E iai fo'i ma le insecure. O whaalonga ifo o le malu, e te tau o na malu puipuia ia. O le mea lenga whai ngā ailea. O ma le leita ngata ia, a mai isi wasenga. O ka ngaka. Whai mai ma le nuu atoa. Lokala ngoi ka ngaka ia kongo Susana. O Susa. Onga lea, onga le manga o lava e i le pawa, ma le taua, alfa whikauri. Ua o le whawhitauli o le kamanoa. Ua kele le ingu i le wainga. Amene. O le ingu le wainga, ua o ngai, ua le mawhai ai o na control o na mawhauwhau i mea i ana whai unga. Amene. Ua le mawhai ai. O le tausinga a le atua, e ngalue mai i awala, mai e fuel fo i mawhauwhaunga o tangata. O le mea mongia, whai mai le whata o tu sfuma leona, whai bu sfuma le vai. E mua wha maurunga kangaka. O ngā pa ua i lola ia, amene. O le mea tonu lava le leo kupu ka malo lea, o wha maurunga. A tatou woi le whai kaunga e so o le se fulu le sfuma lua. E te iloa ai le mea ngā whai il ka malo. Amene. Pasa e se me koe whipa ino ia e kakene. E o le vāinga mua mbuare le ue tāua. Le ai, o le action mua mbuare tangata le na whai. O le tau saminga lea. Pe ono tāua upule o le mita. Yeah. Boast. He is boasting about himself, about his kingdom, about his wealth. Yes. Ia rai whai mai tuspa ia a wala wangi o kamika se bea. Tā wal sata o Yesu ka kamika. Ala mere whai reswe. Amen. Mita i lona malo. Mita i le tele o meu maua. O le silea pe mga ki waifungari. E pe o lua whai loa atu i malo umalalang. Don't you dare come and challenge this kingdom. Boast. Mita. Ia. Maua umaka kure mbika. Ia. Mau te lofu ia. E o umami mika e re ase mika kusamare mika Samoa pe a o o anga mika Samoa ka wai whai ngā siva. E mi mika ro Samoa i umakis. Piko wha permele whai il tangata leo espel. O whai loro na umi mika. Ia au sere sona fwele mo tato. Se o wakaku ke mika. O tatu se fie e whavivi i mata. O wakaku fie e whamika pe whavivi i tatu whana. Ala kaku ke lo umare unga tangata mita. Pe ar mere whai i. Amen. O le tau saminga lea le selau walsuaso i tatu te loai. Le mi mita te la tangata le rau whai loa lo na malosi maluna pule maluna susia malutama ainga malua lii. A le fitu waso la le ka muri mai. Pai ngalo na lua lo tatu tusi. I think ko I le ngā matai loa na whaina se ia le Ia le tupu. Ngā whainga. Ona la, ia le utatu wawai. O ie lino sina. Ie le lei ma ie uli. Ia. O lewa au mai umangai mea. Whaatase loa la lewa filogia e maltama leo waina. Ia. A upule te wawai tuai. Ia makua I pule a oe reisa ta pula ale wainga e.
𝚟𝚑𝚙𝚢𝚛 o le paki me lo fai. E fōringa mai o tau saminga le ngawhai mua mua is to declare himself. Au I la e vai ono hua le fitu aso. Le wa have fun to ina. Enjoy himself. Le la vea I le wainga. Ia la no o ngā. O se tai o anga yang tai mo se tupu. Tau le wa. O I le ke lore na mata whaina mai ia le. O na o nā te malo. Il fitu aso Drunk. He got drunk. First, he was so boastful. Second of all, he's drunk. O ngā, e ma kua fui ale wainga ura vale tangata. Ma ore waina fui ele mau manatu o tangata. Ai whi mea I atu spa ia. I ke le a mea whainga pia involved tama le o le wainga po le alcohol. Ko matu spa ia. Ai ai whai te pa inu le wai. Au e te so o na inu le wai. Tanga I lea ngai mea. Amen. Lea lau tatu wawa ai ei. Arenga o ngā roa koe inga. Mai loa, ami visa. Ami le masiofo. Amen. O e whauta I winga tangata o ngā. Ia o se le suna fu ngā mukako. Amen. A watatu te mita. A watatu te fie o ngā. Langa I le sa o I mea tatu te fie. E le sa o I whiwhiringa whai. Mai le anga I mea. E a whaina I a inga mawhtanga. E a raraka ua vai pure are vere a whaina I. O ngā utau le wato I no asu. E makau kia. Kua o le amina waila I le lose control o le tupu I le o nā tele ua manga oi e amina masiofo e sau I siva e whaailoa lona la le lei e whaailoa o laua whaao ngā le tupu le masiofo as a possession in front of his mates and friends. I luma o tangata, al kele o ngakale o ngā. Amen. So, ola se te leo le tonu le o tupu. Te le. Ai o kaimi le tupu ai mea ia. O lai ngā lua le atua le mea lilo. Everything lai record I le atua. Ai sea, langa, there is a purpose. E kukupu ai mea ia amene. O lo ngā lua le atua le mea lilo. E o ilo na masiofo ua mana o e avea manga possession. Ava ele foi lá, ele pouco foi o masiofo ia. E fai la mafau. Wala u fa longo o mele la fa ia. Ia ai u fa pe I fo masiofo. Uai. Ai makauli o le tupu mea. O le tupu mea. Amene. O le kako theme, God is in control. Amen. O le malosi ma le pao lo langingi e iai langa limitation. Amen. E ui lava lei lima o le tupu le pule. Ai e ngalo ia te ia e iai le pule e sili atu. O le pule le e sili atu le wa maka o nga setless stage. Mo le mea e o mai. O le ua sete le kua le stage o le mea e o mai. Le la whakupu le maasiasi I. Amen. E kaukilia e se aingisi e le mga umia. Ai tu umai e le fina ngalo le tua. Amen. Ngai le whi upo sifuru ma le suma lua. O le makaukia la o ngā ngakalea. E mawhai ai ua lose control. Kusa ua lose control I lona o nā wa tele le inu le wainga. Pride, whaamaulunga, boast, whaadiali le pawa, I tūmano e se lau los fuma fitu. Amen. O se le sona fo ina mo tātou
I le mele o le ona le waina. Ai sea, e mawhai ai onga e lose control. Amen. Ia, o le whai upo e sfulma le tolu, le sfulma le onu. Lea ua ka penga ai, e sa ili se mea e fofo ai le whawhitauli lea. Amen. Ia. O whai upu ia ua te ale o nā o le tupu. Ai ua sa ili ia li isili. I se a. Mo sa ili ia i se legal advice. E manage hai le whawhitauli. Ma ngai al mele u whai kupu. He has no choice. Leu alu i ka ngaka popoko mga kambau alunga o councils e sa ili ia i se a se whautuanga. Mo le whawhitau i pasta ke fia pai iai. O le o nganga tangata leo asueli. Malona mana o wale upure mai. Mai. Au mai iwi sakti lumotu. Mare pale ali i o masiofu. Ia whaali atu lona lale lei mali. A wai lale lei la oia. Amen. Wa ide mana o ngā tupu inu wa o ngā. Au mai le masiafu, olona masiafu, olona. Kau si whapelpele. Mang wai, pui. Exactly. Ala mero mga oile tupu. Au mai, sau mai le pare le masiafu. E sau le ke siwa wa aia tu le nuka ato o le lale lei. E mga o whaonga, basta, mo ulang tala. E mga o whaonga, le living person as a possession. Ia te ia. Oka se wha le tonu. Ola. Afa me foi pesu rua. E le i mawhai le masiafu o vasati. Ia. Musu mai o vasati. Amen. Le uki le valea. E kupunga e warfai me valea. Ia. E mga o ke laki siwa e mga i mga wo. Ia. O aira ia. O nā, o re tau le ua le tupu aswe. Ma le musu o visati. Au i la le ngai o ye lo le tu. Amen. La le mero fai le tu. Amen. God is turning a new page i le ainga lea. Amen. Ma le malo lea. Amen. Ia. Lea lawa. Sa oi rol tatu au tu. God is in control. God is working behind the scenes. Yes. At the same time, as welu le o ngā tau. Ni sakti le no whaali i ma. Ma musu mai o. A o le o ngai oi, le ngai oi le tua le. Tuai. Amen. Nā le melo tak mea tato. O le taimia o e vi sakti o uma. Amen. Your time, your story is done. Yeah. It's a new story happening. There's a new story coming. Amen. God is in control. O lo i tua le o lo ngai oi le tua. Yeah. Ia wā maka ngā shift te le tua mea. Yeah. Yeah. La ngā musa wi sa ti le, wasati. Ko ka ma i no matu. Yeah. Ia ngā wako i lofo i aka o. Doesn't want to take a no for an answer. Yeah. I lang ko ka ma i lo tupu ma. O le mau whauru i le tupu. Wa wha maa sia si ina o ia. Yes. Wa wha maa ina o ia e wasati. I luma o tanga o ali i ma luku ato o malo. The whole empire. Iu wha maa. Whera re ngā. Sa i lo matoi. O i whakakoe roi wha mōrunga roi ngā. Pride. Me mbuli la le watangi me kai. Sau ama mika, sau tau le ua, sau wha mōrunga. Headly pride. O mga oia. O kaunga whai se mere, kaunga whai se kapu. Yeah. Kaunga whai se sā melea. Auang i kali me whaapea se whinge i kamaro. Yeah. Ai lilo. O le ngai o i le tua. Yeah. Nanga ele masio fore o tapina i ne le tua. Hallelujah. Yes. God is working behind the scene. Yeah. God is moving. God is about to turn a new chapter. Yeah. A new story. Abasati. Your story starts. Yeah. We'll close the page. Close that page.
Amen. A le uka kuwa ai le ngai ye le tu. Le wa tata mai. Ya. Wa tata mai. Le wa tata mai. Ia fa ipura suka sima sulua le ka kuwa ai lo le. Ya le ala wa. Amen. Me foru ka penga koi. Ia. Manga wo manga. Amen. Ya le ala se fenge ko fai me ya o wangi ko happen me fa pe. Ia. I fenga maro langa bo mas ya situ. What I tell mga He falling on my personal le tupu. O personal ile mele wo ya. Amen. O fai upulanga. Makauria o le leu sitai le authority. E ai consequences. Yeah, that's right. O le leu sitai ile authority, all authorities are from God. O pule umai a mai le tua. O le leu si kaila lea o vasati ile authority. Le la ukupu mai le consequence lea. Yeah. O le whole story. Ua personal le tupu. Ai se ame ke ua personal. Ua ma. Yeah. Because of his pride, personal loa, ma loa. Le la o le mala le o le ua mafawfawa i se me. Ai, o le itala o ka malo le ngai kai ka milia. Ma kua closer i alonga mafawfawa. Langa, o le blind, o le enka e blind ai reasons, ma e damage ai fo i ele I le authority. E damage ai foi e le peki ai foi le pule. Amene. Ai e kakaula nga fai tete I tātou leita. Awa e tau aso ai winga o mea I ate oe. Leita. Te ki ofa markus pai ai ka ngo foi lalo. Clear lo sense. A reika le ngai kai le tupu. O la ita o le pride. Ua makuala vea lava le pride o tamaloa. Ai, ua ngofu ai mawhata uaso winga o mea I ate ia. Amen. Yeah. Ai, e a fo e whata mai e fo I malanga pule. Ua fesilingia ai malanga langa pule, langa tūlai mai lea. Tūlai mai le no whali'i o Persia, o fisilingia. Ai sea, he was out of control. A whamalka kohini. God is in control. Amen. O le loose control le ilea, wa kupu ane mea lea. Ia ale umongo kua ele tua. Wa mongo kua whalakalaka, kua kiki ali ali mai. Amen, pastor. Wa ile malama le ia wa sati langa mere fai. Amen. Yeah. Of course there's going to be consequences. Ikele ai kuile I le male lenga tupu. Yeah. Malama le wa sati. Ma anga fa apeo sesi tama tapi posisi masi o folia. E fai al manonga tupu. Ai le malama wa sati. Ai nga. Na kua wa sati no e lua. Yeah. I'm going to face the consequences. Yeah. Ai vai le ia asuelu malanga administration. O le ase me kama fai ni ka masiufu. Te sikara e kaunga iai se e ka kaunga I se ka pomeri. Yeah. Marikala le fai mai langa e o oro le tala le fafu. Kama I kai uma Persia me tai. O le a muri ko ngā hanga rea. Yeah. O le a. O le kari aku le aile. I le tani. I le tani. E teitu skere me rea. Yeah. O I la le nga fau e lo se fe. Ma whapea mai lomra administration. Ia lo wafinga o vasati. Ia ua mnare upuwingale. O muru fuanga. Yeah. Sa tapu a vasati man mauta. Longa winga vasati. Eradicate. Yes. Time's over. Yep. It's time for a new declaration, decree. Kaunga, whaiskak pula fofo.
Amen. Ai kele ia tamata I la lei I tono persiana me ta. Sa ili se masio fotu. Au walang fai. Oi, ale ala yo me le tua. Yes. E le me le tape na ina le tua. Ai, olo ko vai ngai ye le. I was saying no wasati idwa. Yeah. I ilo na mafua. It's surprising. Ai o fai lo. E o ia tatou tele I o lai lea tenu. Aka ko mawawai o mele mga o tupu e fai ele masiofo. O lele alo fai longa masiofo. Kai pia me kupu makemile. Ia. E ilo se me fale to. Ta pena tu la fon. Ia. Kau nga pasia tu la fon ore. Ia. O la kupu o le pili. Ia. O le peo. Ia. Fai avele pili lea ina ia pasia. Ia awangi koe happen me nga happen. Mera rua vai ia asuelu mana e Ko mo le lenku. Fa mai ia le ngaka nga fa ko ia. E kau nga hanua ia o la o fiunga tu fa sanga ia. Ia makusia I lo le kula fongo makusia I lo tu la fono I tu la fono presia ma metai. Au nge ko alian. Sorry. O le leu sikaila o wasati. Ua avelea o se awala ele pitia ailea le nofu file mua le no. Amen. Ai mai se lava fafinge I o la toa, te to lua. Pe on kakalangua ai. Ai fai mai el ngaka le ngana ko mai ai lo ai fafine umo le empire. O ila tou. E ino la ia la tou tane. Matupu ai le feitangai. Awa a fai ai le usita I le masiofo. E le usita I fo I fafine o le malo. Mai lari ke deo le afianga. That's the last thing e mga o I aswit. Ai, because he was personal, e keilo la vailanga mele o fai. Amini. Fai mai la I o fingele o ai, o me mukana. Pe a fai ele lei la o fionga. La o fionga al tupu. Ele lei la o fio iai. Ma ia tusia fatasi malea. Ma le tu la fono. O le mea umalavona le aguasta. It's happening now. Ai, o le ngai o le tala. E kako ke malmalamai o mea umangi, o mea ngukupu fo. Amen. Ai ngalo ia I tatou. Awane ngalo ia I tatou. God is in control. That's right. Amen. Po o fea kau ke o iai, po o fea te fio iai, po o fea te malanga iai, God is still in control. Amen. Praise the Lord. E ke lei o le songa I ngā ele. I le vaenga lea, mai se alfa I upu le sufi ku lusfu. Ke lei o le songa ngai. E ta tau o na tatou whai te I le power. Awa fo'i o le a fianga ma whate ta inga o le mea lea ua tupu awa lea ua personal le tupu. Ona o whate ta inga ua whai e wasati I le tupu. O le alfa kai ka inga leo whai wasati. Leo sky. O le whakaika inga ngā leu whai wasati. A e ta tau ona tātou whai te I le pawa o le haafianga ma whata I ta inga. Ka uon kako whai keke ai. O wai kele mea e tutupu mai ai. A e hafia se mea. It's either good or bad. Longa winga, e te tau ona tātou whai te I se haafianga. A hafia o se mea, ka unga hafia mai o se mea le lei. Ai, e a fia I fo ia,
ia whaataʻitaʻiga langa e le se whaakaikaʻiga lelei lega whai ai e vasati o le leu sitaʻi le tupu. Amene. O le mankua foʻi le kako foʻi al kako thimbasta. Ma ko le foʻi fe uso i o se whai oki ai o se whanga o whiroa. E whai mai o se whao mai. O mai. E le o oko. A o le atua. God was controlling in that time. God is still controlling now. O lea lava e control le atua. Amen. Ia leri. Basta. No suma pese. Se le sona mo a mai le tusilia. Ia e foi ia vai nga al tupu asueru tatu te le sona mai ai. Fai mao o mua awa tatu te mitumi te wali. Ia. Awa tatu te ona i whawhiteina tatu ono me o maua. Le malosi o sia ta mao ainga. Awa tatu te mitei vaenga na lua. Ia. Awa tatu te o nale winga. Langa se i tatu wanga tatu whai ngā whai. Ia. Ia marvanga lo tu. Whamorunga tele tanga tele spelu. Ar whamorunga le sa e ato i ingam kong whai whai ngai ha. Ia. Le o nei vai ngai e tam tatu alo mai ai. O whamorunga mare muta. Tatu alo mai ai. Wani i a vei tatu tangata i le meren maua yasu. Mi mika i meo maua, mi mika te mau ainga, mi mika i le tūlanga u whae ai nai. Ma ua tatu te whamorunga. Whai unga. Me mo ia e pele tau, personal. Yeah. Ego. Yeah. Ego is in the way. O lea upu ngā leo le. His ego and his feelings. Yeah. Decision from his feelings and egos. Put your egos aside. Se le sona lea. Awang i whain tako whiwhiringa runga reita. Amene. Malesi mea. E ei temi tātou te ui ai iaso e taunga le muai maso e le taunga le muai. E temi e tātou te ui ai le luka luka o te lotu. Amene. Sometimes God is working. I tu ato na whawhita uli ma le o lo kakui. O lo ngā lue mai hei le tu e pēna story there. Amene. So sometimes when things hit the fan, it's not always bad. Yeah. Sometimes there's good news for us. Yes. God is in control. God is working behind us. Amene. Amene. E lau i. Right, me whawhita uli kako vai, let's look at the bright side. Yeah. Yeah. Ele ai pe se. Oh. So tu le mali. Ko patrele ko man viene tu ne yaso. Ma tatu pukarani. God is in control. Amen. O alue pe ma tau taile tu. E ia le tasia se le sona mana ia te titilo ati ai pasta. O atu tupu mai mea. Tau ma fai fo ile le handle disputes privately. Yeah. Amen. Tau lima whaalilo fe ese a inga. Lale winga. Wa ai pe i se awala e mau ai se file mu. O le wha maua lunga le kupulea. Ma le whaalia lia. Malonga ego. Ngā lai o ngai ale whaia le melea. Because he was in shameful. Ma wha mai le masiofo I luma o tangata. So, personal law, he has to pay back. But o ngai mea o mantu tupu. Se kupu inga ia ka ungu le mea le inga lue toi. I mea lilo. Amene. O lona winga Samoa. Atu tupu mai ni whawhitau ni whapea. Tau lima whaalilo fe ese a inga. Whaise mea e sort out ai ina ia. Nanga o resi ka personal law. Ita. Yeah. Ai ole ita.
e pongi sa ai lana mafau I winga o mea. Amen. O ngā sesea ia la ia. Alu sesea ia. Wai. Ele mawhai ana e whapeifu. Whamangal. I'm sorry. Whako ese I lea kua. Whamangalo mai oe. Whamangalo au. Amen. Rono winga. Handle kako disputes privately. Save you time, save you trouble. Se wheka ko kaimi. Se whengi whawhikau le kupu mai. Tau lima, whaalilo lilo, whe ese a inga. O tato ko kalame lea aise a. God is in control. God is in control. Right. Whatever you're going through, wala nga whawhitauri o loo ewia. Whatutua ma whalangolango I a teia. Awa e sila fia e lea tua mea uma. E mana o lea tua I a te oe. E mana o lea tua le loto. Hallelujah. Amen. E mana o lea tua le loto. Ia o tato po kalame le sa mo. Whaftai I lo mafuta mai. Whaftai fo I paanga o lo mau le po kalame o ki mai lau la au mai se fo I lau TV whalongo tato po kalame ia o le tato po kalame o solulu uma o le a whaarua tuai ia I le tulara vai fitu mo le atu le nganga whaftai sunga le apostolo mai se fo le sunga le whaatonu o lo onga lue mai toa mauta ia awa lava le tomo whai le leilau mai moa ma lau sisila mai Manuia fo I malolongo le nei aso, toi taimio le aso o toe, ia wha manuia le tua ia te oe, a mangalo fo I se wha le tonu o le au whainga ruenga, lea fo I se mea ua vale I lau wha fonga, ia malue ave whale I lau whinangalo, wha mangalo I maua, ia I lau to wha le tua, ai o le atu, atu loe le au auna, ia wha umatatou se talo, ia, pe iei fo I sanga, Tai? Ya ala tu fai utal. Amen. Tama, isu keriso te nga pa ia. Te lo upu, te lo soani mai malu so mai. Hallelujah. Te fa nga ina le me finga wenga. Tai tama. Te te le la tama lo manatu mai ati mato ya le yo fio pa ia. Amen. E awa o mai mato tama I vai nga tau na mato faia. I ma vai nga foi tau na mato fa tu na ia wal matu savalinga mare o nanga ia o talo ia fa pena ona ola o fio pe I tono matu loto aga le leise nganga se tasi lo mai mo mai Hallelujah se tasi lo mana mia le so swani le tino si la le nga ia il tama lo so swani ia talo foi lo fa malo longa ia lo mo mai il tino amen alo tama ia fa man via me ati matu ni si fo yo lo tino ke wiso fe ngai mo fe au manga luenga ia foi fa na ia onga ia tamalo leo ma lo puinga ia tato mo oi a foi po kalame toe o misiona nei ia so swani mai matau tai mai Yesu Kristo amen e matu fa pe atu vi ia o tamai fa mangalo I matu se fa mangalo matu tangata fa manuia mai le misiona nei ia me se foi lo ona ia mai matu umalava tu mau ia te elo vi inga o fa muyanga woni mo vai ati matu alo fa tu no e tau ni me matu tia ia o tamai fa vau lava amen amen se foi mai manuia Samoa foi Samoa tai